Kuno kwathu ku Malawi palibe lamulo limene limamuletsa munthu amene akufuna kuyimira phungu wa nyumba ya malamulo kuti akhoza kuyimira akangati. Timadziwa kuti malamulo athu kuno kwathu Malawi amamulola president kukhala pa mpando ngati president kwa zaka 10. Nde akeni Msonda akufuna kuti zimenezi zisinthe, akufuna kuti aphungu a nyumba ya malamulo tikayika pa mpando asamapitilire zaka 10 ali pa mpando mmene kuti mukuona kwawo akuti kumalawi kunoko kuli anthu anzeru amene ayenera kupatsidwa mpata otukula dziko lino samangopanga anthu omweomwewo kumangokhala phungu a nyumba ya malamulo ena akutinso sakutithandiza kumadera. Tiyeni limodzi pano pa Nyasa VoiceBox timve kuti akeni Msonda kuti bwanji ndipo akamaliza timati msango choka mutiuze maganizo anu in the comment section below pompano pa Nyasa VoiceBox. Beloved of the Most High God, fellow Malawians, Honorable Kenneth Chitatata Kwambanandi Katolitoli Msonda, village headman Katolitoli. This VN has nothing to do with my position as second deputy publicity secretary of the former ruling party, Malawi Congress Party. It is coming from my heart of hearts as a Malawian, as a born-again Christian, an evangelist, and a seasoned politician. I issued this VN some time back, but as usual, it received a backlash from political scavengers who didn't actually support it. And I want to repeat it once again because I know the current DPP administration, under the wise and dynamic leadership of His Excellency Professor Arthur Peter Mutharika, I think it has come to change so many things, some for the good of this country and some for the worse. It will depend on which side of the coin you are. And one of the things that I would like to propose to our president, to the current administration, is to put a limit on the term of members of parliament to 2 terms. Our constitution limits the term for the president of this country to 2 terms. Why not have the same limit to our members of parliament and to our councillors? There are some people who have dominated this circle, who've been members of parliament time immemorial. They deny other well-deserving families within the constituency. I therefore would like to reiterate, propose that our members of parliament and our councillors should also have a term limit, just like the state president of this country. I propose a 2 terms limit. This will break the circle of political scavengers. I'm sorry, I wish I had a better way to use than this one. This will break the circle where the same families dominate in our political landscape of this country. I'm not against anybody. It's not personal, I'll say later on, but it's out of concern. We have so many deserving families who can even do better than those who have been members of parliament time immemorial. So please, our legislatures, members of parliament, the DPP administration, Your Excellency Professor Arthur Peter Mutharika, you are having this as your last term. I don't think you come again after 2030, obviously. And if you want to leave a good legacy that Malawians can remember you for, I suggest that this August House, before their 5 terms expire, we need to put in place a term limit for our members of parliament so that they should go just like the term limit for the state president of this country. 2 terms is enough. Let other families, let other people who also have the capacity and ability to do better be given the chance. Thank you. I'm sure this is fair, and some will take it, some will not. Some will like it, some will not. We are in a democratic dispensation where expression of an opinion is a constitutional and birth right. I hope I've not stepped on somebody's political wounds. God bless you. Honorable Kenneth Chitatata Kwambanandi Msonda VH Katolitoli.
Amalawi anzanga, ine Honorable Kenneth Chitatata kwamba Nandi Katolitori Msonda village headman Katolitori. Nabweranso ndiyankhule ku maganizo anga osati ngati wachiwiri kwa wachiwiri wofalitsa nkhani muchipani chakale cholamula cha Malawi Congress Party, koma ngati Malawi wobadwanso masopano mkhristu mlaliki komanso wandale. Ndanenapo nkhani mbuyomo, koma ena amene anaona ngati kuti ndaponda pa chilonda sadayikonde adangoyikhalira. Pano ndifuna ndiyibwerezenso. Ndikunena mawu achifukwa ndaona kuti boma lilipo la DPP pansi pa utsogoleri wa president athu Professor Arthur Mutharika lukanga tilabweretsa zina zabwino zina zoyipa. Aliyense aziona mbali imene ali kuti iza kubweretsa DPP zabwino, iza kubweretsa DPP kachikenazi nzoyipa. Koma ine ndaona ngati abwera ndina nsanganya, zina abweretsa zabwino, zina akubweretsa nzoyipa. Ine ndiona zabwinozo chifukwa zitithandiza tonse ngati Amalawi. Ndiye tifuna ndipemphe kwa president athu Professor Arthur Mutharika, makamaka aphungu aku nyumba ya malamulo amene Mulungu akukomerani mtima mchaka chino cha 2025 kuti mkatitumikire mpaka 2030 kuti tibwere ndi lamulo. Constitution yathu ya Malawi imapereka limit kwa term ya president, amati president azikhala 2 terms. Ndimaganizira kuti danapo mbuyomo tikhalenso ndi limit ya term ya aphungu athu a nyumba ya malamulo komanso makhansala. Malawi muno muli ena amene akhala aphungu aku nyumba ya malamulo zaka zambirimbiri, ena kuyambira 1994 mpaka napano. Tufuna mchitidwe umene tithane nawo. Oterewa ndi anthu ophangira, koma kusiyonse kwale uko kuli anthu ena, kuli mabanja ena amene kuthekera ali nako, koma mwayi sadapasidwe. Kuti sizoona kuti azingokhala munthu mmodzimmodzi yomweyo banja lomwelo mpaka na muyaya ali phungu wa nyumba ya malamulo, sizoona. Ndipo sizoona kuti kusiyonse kwawo kapena kuudi kwawo kulibe ena anzeru ndi okha, sizoona. Ndimaganiza kuti mmene tinaperekera term limit kwa president wa dziko 2 terms, tikhalenso term limit kwa phungu aku nyumba ya malamulo komanso makhansala azikhala 2 terms basa zipita. Enanso abwerepo. Tinda Amalawi ambiri kuthekera ali nako madera amene timakhalamo, koma kusiyonse kwathu kumaudi mwathumo, koma sapasidwa mwayi kuti nawonso atha kutitumikira ngati Amalawi, ngati aphungu aku nyumba ya malamulo kapena makhansala. Chifukwa sidayike limiti pa term ya phungu aku nyumba ya malamulo kapena kansala. Your Excellency Sir Professor Arthur Mutharika aka APM, sindikhulupirira kuti mukatha term yanuyi 2030 mubweranso. Hayi, Mulungu akukomerani mtima, mwapanga mbiri ya muno Malawi, ndinu nokha amene mwabweranso kachikena ngati president. Ngati mufuna kuti Amalawi akakukumbukireni kwambiri pa zabwino zimene mungasire mukamaka choka 2030, china muonesese kuti constitution yathu isinthidwe, phungu wa ku nyumba ya malamulo ndi kansala azikhala matemu awiri wokha, monga mene tidayikira constitution yathu ya dziko lino kuti president wa dziko azikhala matemu awiri wokha. Mukatero president mupita ndi mbiri yabwino. Uku ndikupempha kwa ine mwana wanu, sikutinso ndikatero ndiye kuti ndikunyengerera kuti mwina mwake ena aganiza kuti ndikupita ku DPP. Ayinso sikutinso ndinyengerera kuti president mwina anthu one kuti ndakweza mu mtengo. Ayinso ndikunena izi kuchokera pasi pa mtima kuti sitikuchita bwino. Tikuoneka ngati pali gulu lina, pali mabanja ena, pali anthu ena timakondera kwambiri kapena ngozi konda kwambiri, amene amaganiza kuti kusiyonse kwawoko kapena kuudi kwawoko kulibe banja lina la nzeru, kulibe munthu wina wanzeru ndi wokha, nde akhala phungu aku nyumba ya malamulo chiyambire 1994 mpaka napano. Ena akati asinthane akungosinthana okhaokha. Komatu tikuti tipereke term limit kwa phungu wa nyumba ya malamulo, nayenso azikhala matemu awiri. Kaya kubanja kuchokera wina kaya ayi, koma amene alipoyo wobwerayo azikhala matemu awiri, monga mmene tidasinthira constitution yathu ya dziko lino ya president. Zikomo kwambiri. Tikudziwa kuti vyeni ena ayikonda, ena sayikonda, ena andinena, ena andiyamikira, ndimene zimakhala tili mu democracy. Ine tayankhula izi
naninso ngati Malawi chifukwa kuyankhula za kukhosi kapena kuperekapo ndemanga pa maganizo ndi ufulu uli mu constitution mwathu komanso ufulu wa chibadwidwe. Ambuye udaliseni. Honorable Kenneth Chatano kwamba nandi Msonda village headman Katolitoli. God bless you. Shalom and Emmanuel.